Ahee, namukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst channel. Yeah, of course mi ta hi khalela hi nyimpi leyi nga suka mani a yi susa ku Mapele the Boss of course against Hosi Ngove Mr Post. Yeah, so ka siku namuntlha of course ra 10 ta December, as you can see, fika ni scrolla ka account ya Mapele the Boss. Loko ni fika ni scrolla ni fika ni kuma ku hayi ku na post leyi nga fika yi tsariwa laha ni vhela ni swi vona ku yer hala ku gegiwa Hosi Ngove laha. Yeah, so a hi hlayeni vhele vhele. Yeah, so i fika a fika a tsala ku ko va ku hit ya hlupha. Okay. A ku a yi lavi munhu a nghena studio a kwatini. That first line hi yona yi vheta ku va yi yi hi komba ku himpela yena post leyi direct ka mani. A ku na un'wani guys ma yi kuma yena mhaka leyi. Hosi Ngove loko se ti nghena studio va ti kwatini because in most cases mi kuma ku swi fike ti va kha ti respond ka beef mani kuma from Bernard President in most cases. And then a fika continue tsala ku nqambi na vachayi va fanele va va in sync. Ku nga ri na timbolovo. Okay, va va in sync. In sync it's more like synchronized, it's more like ku fike ku va ku na agreement. So loko hi music mi kuma ku music laha wu fambisana. Like ti-note letiya ti-lyrics everything swi katsa na sweswiya, so swi loko fike ku va ku na an agreement. Okay. Nqambi yi va na peaceful mind na voice coordination. Leyi yi va possible ntsena loko munhu a ri sober minded. Yeah, so sober minded a swi vula ntsena loko munhu a va ku a nga dakwangi ni. So sober minded swi nga vula leswi mi kuma ku munhu a kota ku va a tirha ehansi ka pressure because loko ho kha hi langutisa project leya Bernard President liya ya Mthondolovhana, obviously yi veke Hosi Ngove ehansi ka pressure. Ma yi kuma yena mhaka leyi laha hi nga tlhela hi vona ku se ku continue ku yiwa studio because hina a hi tiva ku a yi herini project, mara loko after Mthondolovhana mi nga mi swi vona n'wina ku tlhela ku tlheliwa studio. So na loko u veke hi languta project of course yi na ku hi sayita na Mapele of course yi na beef, like it's almost the entire album it's all about beef. Of course you know Master T I enjoy mara swi kahle hi endla analysis based on what Mapele is saying here. So yi na beef almost all the tracks there. Ku kombisa ku Hosi Ngove swa ku a yi ngheni studio yi kwatini ma yi kuma yena mhaka leyiwa. Okay. Then a ku tough luck eka n'wina mi nga zamazama ti-hit this season swi tsandza. Okay, a ku better luck next year. Mi nga ni miti a ku yes na mina ni tsandzekile ku ba ti-hit for n'wina a mi lava ku comment hi swona hi leswi i swi tsari Mapele loko na yena hit yi n'wi tsandzini, so lava nga ta comment hi swona swi loko video va ta va nga vonangi ku i swi tsarini Mapele loko na yena hit yi n'wi tsandzini because that's the first question ku wena hit na yena na se yi le ku kombiseni ku hit na yena lembe leri yi n'wi tsandzini. Ma yi kuma yena mhaka leyi. So and then a ku that's why namuntlha ni xavisa fole. Okay, i ri xavisa fole because yi tsandze hit. Okay. A ku game ke game ku vula ka bra mina Greater Gagash Municipality as you can see kwalano. Yeah, so post leyi guys ku boha Hosi Ngove. Yeah, so post leyi of course hi nga tlhela yi support-a the previous post laha nga fika tsala ku once again congratulations eka Dr. Joe Shirimani page hi ku khisimusi ri ni borha lela sweswi a ku hit. So swi vula ku hi Mapele ma swi ku swilo leswi connect-a njhani ku hi Mapele munhu loyi a nga na ti-hit i mani swi ku i Dr. Joe Shirimani. Hi ku loko se hi tlhela le ka post yena le hi fike hi vona a fika a tsala ku ko va ku hit ya hlupha a yi lavi munhu a nghena studio a kwatini, mara loko se hi vuya ka leyi i kombisa ku Dr. Joe Shirimani yi na hit. So swi very very clear ku this post yi direct ka Hosi Ngove. Munhu loyi a nga duma of course a nga va ku Mapele a tsala hi yena a nghena studio hi swi vona ku munhu loyi va serious a va kwatini i Hosi Ngove ku na un'wana guys. That's what you need to understand. Okay, and then na siku leri ku nga huma album ya Hosi Ngove hi rona, guys hambi vo ti-coincidence, siku leri album ya Hosi Ngove yi nga humi hi rona ma yi vona hi ti 2 ta December. A ni yi sungule yi huma and then ku posta ti-clip tetiya ti postiwini. Loko se ti postiwini Mapele i fika a themendhela clip liya a swi ya a swi bi liya yi poste Dr. Joe Shirimani na Bernard President as you can see, a themendhela yona la ku ya n'wi bela a swi bi as you can see. So swi very very clear ku ku ya hi Mapele lama i le ka line ngopfu ya Dr. Joe Shirimani than Hosi Ngove. A ni tivi ku swi jike kwini na yena na Hosi Ngove ku mhani tiva swi ri kahle mara in overall hi sweswo hi ta hi kha hi vona ku swi ta kha swi famba swi ya kwini, hi ta vona swa ku if Hosi Ngove yi ta respond-a na. Ma yi kuma yena mhaka leyiwa. So of course hetelela ya outro ya Mapele mara track leyi yi twala kahle mani, yena wa ba mina sorry a ni tivi ku ndleka yini, ku ndleka yini Mapele mara you are good mara a ni tivi ku ndleka yini mara yaleyo clip of course. Nela ku xava ti-Air Force, ni mbala me ni komba vu bad boy. Nela ku xava ti-Air Force, ni mbala me ni komba vu bad boy. N'wina va fa va gagasi, kasi va xavisa kwini ni ngo hindza hi swilo en'we va famba gagasi i va xavisa kwini ni ngo hindza hi swilo le kule le le kule ah le kule le le kule eh le kule le le kule ah le kule le le kule. Ay, ay.